Kay Xanana Gusmão bolu atensaun ba diplomata internasionál loke hanoin ba pás, estabilidade iha mundu. Durante vizita Malázia, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hetan konvite hala'o vizita mós ba Institutu Diplomasia no Relasaun Esteriór Malázia, ne'ebé hato'o palestra públiku kona-ba diplomasia internasionál iha mundu fragmentadu no frájil. Iha palestra, Kay Rala Xanana Gusmão toka asuntu importante sira, liuliu bolu atensaun ba diplomata sira atu loke hanoin oinsá kria pás, estabilidade iha mundu. Tuir Xanana Gusmão, daudaun ne'e akontese funu iha nasaun barak iha mundu internasionál, liuliu funu iha Ukránia no Rúsia, Palestina no Israel, no mós nasaun sira seluk, nune'e presiza diplomata sira-nia atensaun. Ba Instituto de Diplomacia no Relações Exteriores, ba ko'alia uitoan, ko'alia liuliu kona-ba tanba institutu ne'e sempre hadi'a diplomata sira-nia hanoin, ne'ebé bolu de'it atensaun katak iha mundu agora ne'e, atu hadi'a diplomata sira-nia hanoin, tenke hatama ba ulun pás, estabilidade, problema international law ne'e labele aplika de'it ba balu, labele, la aplika ba sorin. Ne'ebé bolu atensaun katak ha'u mós dehan ona, sira futuru mundu ne'e nian, la'ós rai ne'e nian de'it, mas mundu ne'e nian, tenke komesa daudaun ona hakaas an hodi ko'alia, hodi hadi'a hanoin, tanba funu sei barak, husi Ukránia to'o Gaza, to'o ne'ebé-ne'ebé, ne'e hotu, ne'ebé enkontru hanesan sira balun husu liafuan ruma, perguntas ruma, hasoru malu, hanesan buat ida, esperiénsia oan ida ba sira. Iha palestra ne'e, Xanana Gusmão mós aprezenta kona-ba problema sira ne'ebé Timor-Leste hasoru iha tempu pasadu, liuliu okupasaun Indonézia no seluk tan. Aleinde ne'e, iha Kuala Lumpur, Primeiru-Ministru mós partisipa jantar traballu hamutuk ho investidór potensiál sira husi Malázia, ne'ebé koordenadu husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay. Benvinda Ximenes, GMN.